Are you ready? So, ladies and gentlemen, we are in the studio. Today we no waste like that. And with IB. IB. So, we don't actually know what we want to do. We just see the loop and we like am. And we say we should loop it. Let's go. Yeah, yeah, yeah. We have our brothers and our sister here. We celebrate you. Thank you for coming. Eleanor. Hey, I remember when I was down. When I was down. When e be like say things e no dey go well. Rihanna called me for phone. Rihanna call me. She say, "My brother Kenny Blaq o, make you no worry o, things go better." She come sing one song for me o. Rihanna tell me, she say, "Lift me up, hold me down, keep me close, safe and sound. Lift me up, oh, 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 me down. Keep me close, safe and sound." Ó ní wípé, "Falling in a blessing. Hold me when you want to sleep, oh. Keep me in the warmth of your love." Hey, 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 hey. Na so I call Adekunle Gold. I say, "My brother, how you dey do am? How you dey do am? How you dey do am? You just dey turn round." He said, "I'm not moved by what I see. I know who I be. I just want my peace, make money, yeah. I go get everything I need in my own time. Kò ní kọjá mi, kò ní delay." So many people dey concern. Ah, Olúwa don co-sign. So many people don concern. Ah, Olúwa don co-sign. Hey, Olúwa don co-sign. I call my brother Rema, he say, "Kenny Blaq," he say, "I will never forget the time wey bad belle cast us away. Fast forward to today, every day is an holiday. Every day is an holiday." Ó yá sọ wípé, "Lift me up, yeah, yeah, yeah. Hold me down. Keep me close, safe and sound. Lift me up, yeah, yeah, yeah. Oh, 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 hold me down, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 yeah." Now, so, by yourself now. This thing wey we do now, as una join me do am now, how you feel with this mumu thing wey we do? Feel good. Mad. I feel stupid. Cut.